Mbia mwana wa Mildred Momanyi asoroboti ururikirano kurwa sensemo ya daraja 2 imeyo muchiyo busongo tugutera naini watokwenda ase kaunti ya Nyamira awase abamenyi gusegati abamenyi kurwa ase kaunti eyo babeire bakugania aba MCA abo babete bagutiani wabori tukureigoro kwene kiabuna ngo bakiraniria bari amagendero yekingencho au ase chi ward chonsi imeye kaunti ya Nyamira nigo boigo babaganirie gutababuna ebunke yaeta akorwa usewikirania chira cyabo chiri babete bakubariera abana inchi be kaunti ya Nyamira cyokoreta amagendero na kwene bune kaunti ya Bireke gusuka mutu Job Mangi ntoroboti urwasoboime maiga yebunge kaunti ya Nyamira utwara egeikaro egetangani asebabete bakomotora omonogeri omoya nabateneneri bechuwodi gotianigwa nigo bamenyi be kaunti ya Nyamira barua ebirengereri byabo igoro yokugani kwabo na inche nimbo mutomu omuya uli okikobwaterana nabande egere toikeranie ogokora namagani ali ino egati abamenyi be kaunti ya Nyamira mbasaba obomo asaba teneneri bechuwod namasikani asebagi kelichisegi cyabete asebunge enkoro ni kaunti yetu ya Nyamira barwandite round eri mpaka bagatoretero gose kuno na magenderero mbakora round yetu tagete bakora magenderero nande mbaba sekoreta gusuku bonde bonse ne budget yonse yegosomu na billion yonse yegoetu ya magenderero ya Nyamira county ba make sure nga akoreka ni ronzi bamusaba omonogeri omoya Enoch Okero kubwaterana no mugavana bwe kaunti ya Nyamira elinde koreta amagenderero ase kaunti ya Nyamira. Bono last time ndo aroje gavana ne gonya gominyokane na mofati igana gasta koreti eto expected akore gasi ndo amochora ndo amwagire chikura akore gasi atokore gasi na bana inji kunari tukore abaja to speaker babwatira ne gasi buya bakonya abana inji ba Nyamira ense moyende mbasaba bateneneri bechuwod kubwaterana no mugavana elinde gokinia ekerengo kyobo chenu togosaba mwesimi goito tokonya egera mario kartokana nyeketari twanyora marioko na mache mono ntubwati mache igoto chandikete Nyamira yaitu abateneneri bechuwod no monogeri omoya mbasabwa kurigereria obwene asabantu bali no bolema nabwatira ni ndabe musie bonsi baligereria abantu babwata obolema ese kaunti ya Nyamira nene sana ebwate chigwodi 20 kere gwodi ne bwate birema bigwana tukurigererwa ona twale gusaba Nyamira ye bachoro omotenenerio otenenere bireme byonsi ibi na babo banyore engeri abo kyagere ekurango jabare baka twanyole kaunti ya Nyamira monto ko ba employed korengane chibeso obwate gose no manyire abantu balikirwe kaunti ali batabwati masakarapi bonanda edomo speaker yo chorirwe no mo governor babwatira ne baligeri nangikenderete ese kaunti ya Nyamira kurwa se kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job